Iskän vasa 2. Ja 50 vasa 2 pool tugev. Pool tugev, 30 parem 2 pool. Lõika. 30 kruusale. 100. Parem 1. 250 järgi. Tuleb vasa 2 pool tugev. Kakssada. Parem 1. Läheb vasak 2 pool. Vasak 2 pool. 70. Parem 0. Ja vasak 0. Läheb parem 1. 100 järgi. Hoia peal. Parem 1 siit. Hoia, hoia. 100. Parem poolteist ülipikk. 70. Hoia. Parem 2. 250 järgi. Aga siin on parem 2. 250 järgi. Vasak 2, ülipikk. Kordan. Vasak 2, ülipikk. 200 järgi. Pane. 200 järgi. Ja tuleb vasak 3. Vasak 3. Sada. Parem 2 kinni. Kordan. Parem 2 kinni. 30. Vasak 2. 50 järgi. Parem 0. 120. Parem 0, no jah. 120. Parem 3 pikke lõika. 3 pikke lõika. Läheb vasak 2 pool ülipikk. Üle silla. Seitsekümmend parem 0. 150. Vasak 0 on siin. 250 järgi. Pidur. Parem 0. Läheb vasak 3. Jaa, 50. Parem 3. 100 järgi. Vasak 2. 30. Parem 2 pikk avaneb. 2 pikk avaneb. 300 järgi. Nukk keskelt. 100 järgi. Ja vasak 2 pool. Siit 100 järgi ja vasak 2 pool. 50. Parem poolteist. 200 järgi. Poolteist, 200 järgi. Nukk keskelt. 120 järgi. Vasak 2. Läheb vasak poolteist ülipikk. Vasak 2. Läheb vasak poolteist ülipikk. Sildist vasak 1 usu, 150 järgi. Vasak poolteist. Läheb parem 0. Vasak poolteist. Läheb parem 0, 50 ja parem 3. Parem 0, 50 ja parem 3. 200 ja finish. Dai. Mingi käigud ei taha minna, aga... No, võid sa arvimata, ta on vaata lühemik kõige. Ei, no ei ole hullu midagi. Meo haus oli 4.15. Palju me olime? Really, you're so cool.